Ya guys. Subscribe. Jangan lupa ya guys, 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 subscribe. Ada orangnya nggak ya? Assalamualaikum. Juki. Juki. Salam. Siapa lu? Lah, kenapa, Pok? Pakai kaget begitu. Nggak usah kaget, Pok. Kubil. Lah, gua kira siapa? Tumben lu mantep bener kayak lu. Maklum aja sekarang udah jadi bos. Lah, gua daging, Pok. Kenapa lu bukan dulu? Dia kan penting. Bos, ayo jadi sampah itu kita sih daging dari Pok. Ya, makanya jangan pakai aja kacamata tuh. Ya wajar, miliarder saya kok. Atau kita orang kaya fulus banyak. Kayak lu emang. Bisa banget lu. Iya. Ngomong-ngomong si Juki kemana, Pok? Dari tadi dipanggilin ke nongol-nongol. Ya, barusan aja pergi. Pergi? Pergi kemana? Ya, mau ke rumah Bang Jack. Bang Jack, gerakan empang no, yang di sono. Juragan Empang? Ah, kayak lagu aja Juragan Empang. Rumahnya belah mana sih? Belakang sono. Oh, belakang situ. Iya. Oh, iya. Yaudah, Pak ya, makasih ya. Saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah lu, Bil. Wis. Makin. Sehat Juki. Alhamdulillah. Ini di rumah Bang Jack. Siapa lu? Kenalin dong. Masa lu Bil, Bang, Bil. Kayaknya udah berubah. Waduh, kacamata mahal itu. Jatuhin. Aduh. Kayaknya lagi ada bisnis nih, Bil. Iya, Bang Jack. Udah tenang, beres. Besok kita cipratin ente mah. Ya, jangan cipratan, Bil. Cipratan mah dikit. Guyur apa? Pusing. Udah tenang, baru guyur mah sekarung gitu bawain. Gimana Juki? Urusan kemarin yang kemarin gue telepon itu. Oh, yang bisnis. Ya, Investasi. ya sip. Oh, lu tenang-tenang aja, Bil. Makanya ini bisnis kagak bakal ngeraguin. Soalnya artis-artis tuh semua udah pada investasi di situ semua. Bener lu, Tenang Juki. aja. Ya, gua lu kayak nggak percaya aja sama gua lu. Artisnya artis siapa nih ngomong-ngomong? Gua artis apa ya kemarin ya? Main beranak dalam kubur. Ya, kuntilanak dong. Artisnya. Oh, gua kira kuntilanaknya. Bukan, yang kuntilanaknya yang setan. Ya, Lu percaya dah sama gua. bener lu. Iya kan nomor telepon ini gua udah kasih lu kemarin. Gitu ya. Tenang aja, gua nggak bakalan goroin lu. Kayak nggak kenal gua, kopi gua susut kan itu. Wah, punya lu. Punya gua, Gua pikir lu bikin buat gua. punya gua itu. Udah tenang. Kalau orang kaya mah sah. Orang kaya sih nebeng. Beli lagi. Ampun dah gua mah. Udah, baru gelas satu kopi nih, satu kopi segelas nih. Ntar gua beliin setok mau lu. Udah gitu aja, gua udah kasih nomornya ke lu, udah lu telepon deh coba. Oke deh, nanti gua kabarin, gua hubungin dia. Bagaimana kelanjutannya masalah investasi. Udah, kalau begitu gua duluan ya, sorry, gua mau lama. Oke dah. Buru-buru amat sih, Bil. Udah ditungguin kita, sopir kasihan kelamaan. Ya, kita pamit dulu nih, sorry nih maaf ya. Itu kopi gua disusut lagi aja. Oh, kopi lu udah ntar gua bayar, berapa duit sini? Ya, gitu. Waalaikumsalam. Mbak, kopi ya, Mbak? Ngomong begini amat sih. Oke gua. Lu dari kemarin ngomong lu oke, kayaknya kapan? Lu tahu diri gua kerja kagak. Ah, lu mah apa? Mbak, lu siapa? Mau bisa gua dong. Toko kali. Ah, yang punya botmu gua tahu orangnya siapa? Puyung namanya. Tahu mobil siapa itu? Coba dah lihat dah. Ada itu orangnya di dalam, baru buat nyampe sih. Nah, Mbak, lu bukannya temen kemarin? Nah, oh yang makannya bagus banget, udah kayak orang kagak nemu-nemu. Oh no, lu lihat apa nggak keren amat. mobil itu. Pakai jas, sepatunya mengkilapat lagi noh. Iya itu. Ah palingan juga supir. Gayanya sebakul loh. Orang miskin tuh. Samperin ah. Ada orang miskin lagi nongkrong. Tapi banget tuh. Iya dong. Sekarang gua udah jadi miliarder. Lu nggak tahu? Hah? Ngayal kali. Ngayal. Apa perlu lu gua kasih kuliah duit gua yang 3 tumpuk? Oh, banyak. Gua ini hari udah jadi orang kaya. Kaya apa? Gua dapet gusuran 2 M. Bang kira. Bentar. Handphone gua bunyi, bentar. Mbak, duitnya jatuh tuh. Bill, duit lu jatuh nih. Alah, receh itu mah, ambil aja. Ya, ambil aja buat beli kopi lumayan. Iya ya. Lu nggak ngeliat, buset styling gue kayak begini. Buset, gue orang kaya. Ada sultan, kubus banyak. Lah, lu bukannya supir. Waduh, ini temen sembarangan bakal bicara. Lu nggak ngeliat tuh mobil ngejegrok gede banget. Siapa? Punya gua. Punya kan jadi sultan sekarang. Kubus banyak. Nah, sekarang begini aja, lu berdua kerja sama gua. Ya apaan? Aduh, tapi Bil. Apaan lagi, tapi? Udah lu nggak usah pakai mikir-mikir. Lu kerja sama gua, gaji gua usah permasalahkan. Berapa lu mau sebutin? Gua bayar. Udah lah, ikut gua, ayo. Ayo dah, ikut gua. Mana? Ya, kita ini gua mau ketemu rekan bisnis. Bisnis? Iya, orang Nigeria. Siapa namanya? Namanya Mr. Balak. Mr. Balak. Balak 6 kali. Ya, lu nggak ngerti, orang miskin. Lu udah ikut gua aja. Hello, Mr. Balak. Halo, Bang Bil. How are you? I'm fine. Sudah bisa. Tadi saya dengar Mister ini katanya dari Nigeria. Lama di Indonesia. Oh, seperti itu. Iya, ini lebih baiknya kita berbicara Indonesia aja. Oke, I like. Oke. Bagaimana sekarang? Bagaimana? Terus bagaimana Pak Bil tentang investasi yang kami tawarkan? Saya mesti lihat dulu dong. Oh, silakan. Oh gitu. Ini kan ya. Setelah Bapak baca draft kontrak ini, apakah Bapak sudah memahami dengan jelas dan pasti? Sudah. Oh, tenang aja, Mister. Jangankan bahasa Inggris, Mister. Bahasa Perancis, bahasa Jerman, bahasa hewan aja saya bisa. Wow. Mantap. No problem, no, tenang. Good. Oke, kan Pak Kubil di tanda tangani draft kontraknya. Oke, baik. Saya tanda tangani ya. Sip. Terima kasih, Mister. Wah, Bil, bisnis apa tuh? Ini serius banget. Udah, Bil, ini Pak Kubil ya? Iya. Nah, terus gimana nih Pak Kubil untuk transaksi pembayarannya? Ya transfer atau cash? Oh, nah, Mister. Saya pakai banking. Kan banking maksudnya? Ah, seperti itulah. Oke, siap. Ya. Kalau gitu, coba dilihat. Ya, saya rekening ya. Buka dulu rekening. Ya, baik. Wah, sih lu, Pak. Lu yakin mau transfer? Lu diem aja. Lu mau orang susah, orang miskin. Lu nggak ngerti yang begini-begini masalah investasi. Mencurigakan. Uang sebalapnya? Iya. Coba tenang. Lu kan nggak ngerti, Pak, masalah investasi, ya kan? Kalau gua kan orang kaya, lu kan orang miskin. Udah, kenapa, Bang? Iya, udah nggak usah mikirin kayak gitu. Yang penting nanti seberapa. Ya, bos. Iya. Aneh ini Sultan, fulus banyak. Beres. Lu situ aja. Iya. Oke, gimana Mister? Bisa kita lanjutin transaksi kita? Silakan. Sudah di Oh, sebentar. Baik, coba nomor rekeningnya. Saya lihat. Oke, terima kasih Mister. Ya, sama-sama. Oke, thank you very much. Oke, semuanya. Sama-sama, Bil. Siap. Sukses. Siap. Sini, Pak. Gini, Pak. Gua mau nyari tanah, Pak. Oh, tanah. Iya. Buat apa? Udah lu mah nggak tahu. Lu udah yang penting mah lu cariin gua tanah. Udah, tau nggak? Tanah, tanah. Bentar, dah, kayaknya temen gua ada, si Dulo. Dulu. Iya. Benar. Iya, Coba gua lu nomor tanah teleponnya, Jakarta. Kak. Kalau emang benar hubungin. Bentar, gua telepon dulu. Ya udah, gua tunggu sekarang. Jangan lama-lama, Pak. Gua sibuk. Aduh. Halo. Mana lo? Tanah masih ada itu. Belum laku kan? Ini bos gua lagi nyari tanah. Lu di mana? Oh, di sawah. Ya udah gua ke situ dah. Iya, tungguin ya. Oke. Gimana? Orangnya di sawah. Di sawah. Langsung lihat sekarang. Iya. Udah berangkat. Yuk. Masih jauh, Pak. Buset dah, udah pegel ini. Nah, aja dikit lagi sampai. Orang kaya suruh jalan kaki. Ah, mana sih? Lama amat. Itu dikit lagi sampai. Ayo, lagi mulu. Dulo. Ayo, sono. Kesana nih. Oh, ini Pak. Ini orangnya. Waduh. Udah. Lu aja. Jadi ini semua nih punya dia apa nih? Iya, Berapa punya dia. hektar nih kira-kira nih semua nih? Ini semua jumlah totalnya seluruh ada 3 hektar. Waduh, 3 hektar ya? Iya. Berarti cukup, Pak, buat parkiran, Pak. Lenyung bener aja ini buat parkir, mikir apa nih, parkir bis apa truk? Parkir heli. Waduh, bukan main dah kalau heli mah kita diem dulu aja deh ini jadinya ini. Takutnya begini, Pak. Ya kan, kalau di sini kan banyak masyarakat takut kena doang karena jet busnya terlalu wow. Ya, gitu loh. Begitu, iya. Oh iya, iya, Pak. Cakep dah kalau begitu mah nih. Tapi cocok kayaknya nih emang. Ya dilihat-lihat dulu dah. Oh iya dah, tenang, Pak. Gua lagi lihat-lihat dulu nih, Pak. Iya, siap. Pak, itu orang stres apa lagi refreshing aja ke sawah? Sehat. Mau refreshing kali ke sawah. Udah lu layanin aja. Yang penting mah komisi buat gua. Jangan lupa. Oh iya, oke lah kalau begitu mah. Ya udah. 3 hektar ya. 3 hektar. Gimana harganya? Ya saya sih mau jual per meternya 1 juta. Buset. Murah amat. Amat, Mbak. 1 juta. Ah, naikin lagi. Oh jadi kita mau tanya sini. Ah, 1 juta. Orang waras kagak ini. Encer amat 1 juta. Ya udah begini biar enak, romana tinggi bener ngomong. 1,5 juta kita jual. Lah, ngapa jadi mahal amat? 1,5 juta. Buset dah. Timbang 1,5 juta. Bukan orang kaya. Diem-diem aja. Kalau orang miskin gak usah ngomong. Yang sah itu orang kaya yang ngomong. Hah? Ah, gua tabokin pakai duit kepokan lu. Ini udah berapa duit ini enaknya? Udah sekarang begini aja. 950 per meter. Oh, lah bujuk murah amat ini. Dari 1,5 juta 950. Suka-suka gua. Duit-duit gua. Gua mau nawar berapa juga sah-sah aja. Gua kan udah jadi orang kaya. Ini orang tadi bagaimana? Tadi dibilang murah, sekarang dibilang mahal. Sekarang dia bilang suka-suka dia apa? Ini kali ini orang. Udah lu layanin aja. Yang penting mah komisi buat gua. Udah begini aja dah. Gua tunggu 2 kali 24 jam. Karena gua sekarang mau langsung pergi nih. Ada bisnis lagi. Bisnis batu bara biasa. Oh siap dah, oke lah kalau Oke. begitu mah. Iya, Pamit ya. iya, Oke, makasih ya. iya. Siap, siap. Tuh, gimana sih nih, Pak? Mobil bawa masuk dong. Ah. Woi, lagi pada ngapain lu? Orang mau jajan, emang gak punya duit apa? Emangnya Bang Kobil mau ngasih duit? Kecil-kecil ngomong songong. Ah, Bang Kobil mah orang pelit. Lu nggak tahu gue jadi orang kaya. Gua tabokin meriang lu. Nih, duit udah banyak. Tuh, mau gue bagiin. Nih, tuh. Tenang, duit gue banyak. Hah? Gua bagiin, tenang ya. Tuh, ya. Tuh, udah. Nah, nih, nih. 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 Tuh. Ah. Katanya orang kaya, masa masih duitnya 2.000? Sembarangan duit yang penting. Katanya orang kaya. Brengsek lu ya. Dikasih duit bukan terima kasih. Malah ngejelek-jelekin gua. Bocah nggak ada akhlak. Ayo, Pak. Tolong. Mobil di mana, Pak? Malu, Pak. Ya, mampir dulu. Buset. Rumah apa kandang burung, Pak? Betah amat. Betah amat, Pak. Tinggal di mari. Ya, namanya juga rumah sendiri, Bil. Betah nggak betah. Kan ada pepatah yang bilang, Apa tuh? rumahku surgaku. Oh, maksudku home sweet home. Ya itu, lu tahu artinya? Home sweet home. Tahu artinya? Hehe, jangan ditanya. Kagak. Kagak. Gak tahu kali. Udah deh, Pak nih. Sekarang lu hitung semua berapa totalnya, lu rapin semua. Kalau perlu lu bangun tingkat ke atas. Udah empat ngeliatnya nih begini, Pak nih. Buat. Tenang aja. Nanti gue yang biayain semuanya. Oke? Oke, enak tenang, Pak. Ya, ya. Sekarang begini aja deh. Ya. Lu anterin gua. Gua pengen depresi nih, ngilangin stres. Lah, lu stres, Bil. Kagak, sial amat lu. Lu stres kali. Kagak, gua pengen jalan-jalan doang, refreshing. Ya. Aduh, bentar, Pak, bentar, Pak. Tolong dong, pengen jaket orang kaya dulu. Berat banget ini. Pelan-pelan dong, gua kan orang kaya, wajar aja. Ya, bos. Tangan sekalian, ini lu nggak lihat nih emasnya langsung nih dari pabrik gua belinya. Ada mata mahal disimpan di handphone gua. Ayo kita balik ke mobil. Lah, udah sore aja, Bay ya. Iya. Berarti lama juga kita ditarik di belakang ya tanah Lumayan gitu doang, lah. lama banget ya. Tuh. Bah, duduk Pak, bentar, Pak. Apa? Yuki, Pak. Yuki, itu tuh kayak si Yuki. Siapa Juki? Yuki yang kenalin gua sama Mr. Balak tuh yang investasi itu. Oh, mana? Oh, nanti ya. Ah, bentar, Pak, bentar, Pak. Nggak tahu nih kayak stres gitu dia kenapa itu? Bentar, bentar, bentar. Ah. Ya, iya itu. Kayak orang mabuk itu sempoyongan jalannya ke sono kemari. Woi, Juki. Juki, Juki. Woi. Lu kenapa? Kenapa lu? Kenapa lu? Anu apa? Kenapa anu kenapa lu? Lah, investasi. Kenapa lu investasi? Weh, balap kenapa?